Akken teẓriḍ, akken ẓran akk medden, akken i d-nenna di zik. La wilaya n Bgayet, la wilaya-inu, am tmurt n Leqbayel akken ma tella, tettidir deg meḥyaf ameqqran. Ass-agi Bgayet, d acu i yellan deg-s? Yella le chômage deg warrac-nneɣ. Llan les ordures, qwant tqerɛtin n lbirra di yal amkan. Nekkni ɣas nettẓalla, ur nzellu ara, ɣas neswa, ur ncennu ara. Ɣef wayagi ara d-iniɣ ass-a belli tudrin n tmurt n Leqbayel, tudrin n la wilaya n Bgayet, ssuturent un plan spécial pour les zones rurales et montagneuses. Mass aneɣlaf amezwaru, Monsieur le Premier ministre, nessutur i wakken arrac-nneɣ ad xedmen. Yella l'usine n Cevital i yessexdamen ilulufen n warrac, i d-yewwin l'usine ajdid, la trituration des graines oléagineuses. Atan yettwabloki le matériel-ines di le port. Ass-agi nessutur deg-k i wakken ad tefkeḍ afus-ik i wakken ad yebdu l'usine-agi. Nesɛa une lettre ad k-tt-id-nefk ar taggara. C'est une demande d'intervention urgente i wakken ad d-tkecmeḍ u ad tefkeḍ azal i wannect-agi. Err-d la photo n télévision ad ẓren wiyaḍ, ur tt-tekkes ara. Ɣef wayagi ay atmaten, Mass aneɣlaf amezwaru, Mass aneɣlaf amezwaru, tenniḍ-d le 27 avril 2017 deg les législatives iɛeddan, asmi d-tusiḍ ar Bgayet. Ayen i ixeddem le port contre Rebrab est injuste. Ce que fait le port contre Cevital est injuste. Tenniḍ-d Béjaïa a de la chance d'avoir le plus grand investisseur d'Afrique. Eh ben, le plus grand investisseur d'Afrique, Cevital, atan bɣan ad t-rẓen, i nekkni ur nettɛemmid ara parce que d arrac-nneɣ ara ixedmen. Ma yella yiwen ay yebɣa ad ixdem annect-agi di Jijel, ɛiwnet-t ula d netta d mmi-s n Lezzayer, aql-aɣ dagi ad nefk afus. Ɣef wayagi i nessutur i wakken ad d-tefkeḍ afus ar wannect-agi. Mass aneɣlaf amezwaru, tessneḍ Tazmalt, medden akk ssnen Tazmalt, c'est la commune aux 1000 martyrs. Ass-agi, c'est la commune aux 20 000 chômeurs. Ɣef wayagi ara k-d-ssutreɣ, le dossier yella deg les services de wilaya. Nessutur iseggasen, 20 iseggasen, i wakken ad tili une zone d'activité à Tazmalt. Le terrain yella deg umkan imu qqaren Tamuẓunit. Kter n 10 les hectares i yellan dinna. D ilulufen ixeddamen ara ixedmen, ar ass-a tettwabloki. Mass aselway aneɣlaf amezwaru, nekkni nessutur en tant que député n Bgayet, i wakken ad tili tqenṭert ara yessemlilen gar akal n At Mlikec di Tezmalt d wakal At Ɛebbas di Bujdid. D annect-agi ara yeǧǧen 100 000 Algériens i izedɣen deg udewwar At Mlikec, deg udewwar At Yanni, deg Ccerfa, d wanda nniḍen 100 000, ur ssawḍen ara ad kecmen ɣer la pénétrante yessawaḍen ar Bgayet. Ɣef wayagi, tiqenṭert ilaq ad tettwaxdem i wakken ad nessemlil gar tama d tayeḍ, u ad lḥun medden deg l'autoroute, ncallah. Donc, Mass aselway, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ belli la commune n At Ɛebbas, At Rzin, Bujlil, Iɣil Ɛli, Tazmalt, d At Mlikec, ur sɛin ara lḥeqq ar waman n Ticiḥaf. Aman n Ticiḥaf, a Mass aneɣlaf amezwaru, amek i s-qqaren, la station de traitement n wakal, n waman n Ticiḥaf, anda i yella? Deg wakal n Tewrirt Uɛeblag Ayt Rzin, nutni ur sɛin ara aman n Ticiḥaf. Annect-agi d ayen ur iqebbel ara leɛqel, ɣef wayagi nessaram deg-k ad d-tefkeḍ afus-ik. Mass aneɣlaf amezwaru, nessutur i wakken tessneḍ taddart n Belɛeggal, Belɛeggal, taddart Mulud Qasem Ayt Belqasem, tessnem-t akkit. Kun yella dagi ad tesserfqem, ilaq ad teẓrem taddart n Belɛeggal, ar tura mazal ttagmen-d s yiɣyal. Ɣef wayagi ara k-d-ssutreɣ i wakken ad tinterveniḍ, ad s-d-qerrben aman yellan deg Tizi Lexmis, deg la wilaya n Burj Buɛririǧ, sinna i zemren ad d-ssiwḍen aman ar Belɛeggal, ad ten-ffuden, ad ten ur sɛin ara aman, sɛan yiwet n tala teqqur deg unebdu-agi iɛeddan akka, ruḥeɣ almi d dinna, ẓriɣ d acu i d annect-a. Ya Mass aneɣlaf amezwaru, bɣiɣ ad tessutreḍ deg le ministre du tourisme ad iruḥ ar la commune n Temriǧt, i wakken ad iẓer belli il y a des zones touristiques timeqqranin i Izzayriyen ad ruḥen ar din, mačči am igad i yessuturen i Izzayriyen ad ruḥen ar Tunes. Fell-asen tut, fiḥel ma ruḥen ar Tunes. Ma tebɣam ad nsali tamurt-nneɣ, ma mačči d Tunes i tamurt di kra nniḍen. Ɣef wayagi bɣiɣ ad d-iniɣ a Mass aselway. شكرا السيد خالد.